olemera kwambiri ku Malawi ndi ndani? Ngati munayamba mwazifunsapo funso limenelo, tinayamba taliyankhapo mu video ina imene ikuoneka pa screen, imene kumapeto kwa video iyi tikuonesani. Koma kuphatikiza apo, munayamba mwazifunsapo kuti okay chabwino, nanga kumbali ya amayi olemera kwambiri ndi ndani? Kumbali yokhuzana ndi anthu akadzi, dolo ndi ndani? Shasha ndi ndani? Munthu amene akusunga ndalama zambiri ndi ndani? Munthu amene ali mpondamatiki, amene akuchita dominate pakati pa akazi onse ndi ndani? Ikamatha video iyi ndikhala nditakuwuzani top 10. Tiyeni tikhale limodzi. Pa number 1 pali Calista Chimombo. Iyeyo anabadwa pa 24 May mchaka cha 1995. Iyeyo ndi mkazi wa Malemu Bingu wa Mutharika, ndipo iyeyo ndalama zake ndizokwana 102 billion Malawi kwacha. Chuma chakechi anazipeza mu njira zosiyanasiyana kuphatikizapo ulimi komanso ma business ena. Pa number 9 pali munthu amene anazipanga yekha kukhala olemera posadalira munthu wina aliyense, amene ndi Dorothy Kingston. Iyeyo anabadwa pa 25 May mchaka cha 1990, ndipo iyeyo ali ndi ndalama zokwana 108 billion kwacha. Iyeyo amadziwika bwino kwambiri ndi dzina la Cash Madam, komanso kuphatikizapo ndi mmodzi mwa ma social media influencer, munthu amene amakonda kwambiri nyimbo. Ambiri amamudziwanso bwino kwambiri masiku ano ngati Dorothy Kingston, kapena kuti mkazi wa Zeze Kingston, amene ndi munthu wachuma amene anakhalapo mziko la Uganda, anagwirapo ntchito mziko la Uganda komanso ziko la Zambia. Dzina lake ndi Dorothy Kingston, amene poyamba ankadziwika ndi dzina la Dorothy Shonga. Pa number 8 pali mmodzinso mwa anthu odziwika bwino amene anabadwira ku Mulanje komwe uko kwa Nkando mchaka cha 1967. Iyeyo dzina lake ndi Patricia Kaliati, munthu amene anayamba ndale mu nthawi yakaleyo, kuchokera kophunzitsa ana ku sukulu kubwera kundale, nkukhala mmodzi mwa anthu odziwika bwino, mmodzi mwa anthu olemekezedwa, mmodzi mwa anthu amene amatinga akayankhula dziko lonse limakhala chete limve kuti ameneyo kodi akuyankhula chane. Patricia Kaliati ali ndi ndalama zokwana 123 billion Malawi kwacha. Iyeyo chuma chake amachipeza m'mabizinesi osiyanasiyana komanso kuphatikizapo ndale. Iyeyo ndi mmodzi mwa anthu amene panopa ndi akuluakulu a chipani cha UTM. Pa number 7 pali Vera Kantukule. Iyeyo ndalama zake ndi 137 billion kwacha. Vera Kantukule ndi mmodzi mwa nduna mchipani cha Tonse, ndipo iyeyo ndi odziwika bwino kwambiri chifukwa ndi okonda za entertainment, ndi okonda zoyimba. Wakhala malo angapo iyeyo akuonedwapo ndithu akusogolera nyimbo malo osiyanasiyana, akuvina mikumano ya nyimbo yosiyanasiyana. Kubadwa mchaka cha 1981, kubadwira ku Blantyre, date yake ndikuzakhala pa 31 December. Wow, anakangodekha pang'ono bwezi atabadwa mchaka cha 1982. Okay, tiyeni tipitirire. Pa number 6 pali Chawezi Banda, amene amadziwika ndi dzina la Chacha. Iyeyo ndi mzimayi amene amakhala mziko lija la America, kumeneko amapanga ma business komanso we can say kuti ndi kubanja. Ali ndi ndalama zokwana 150 billion Malawi kwacha. Iyeyo ndi mmodzi mwa anthu amene amapanganso zinthu zachifundo, ndi social media influencer iyeyo, komanso kuphatikizapo ndi mmodzi mwa anthu okonda nyimbo.
Mwachisanzo, mu nthawi imene namondwe wa Fred anabukisa ku Malawi, Gebo Pearson atayankhula kuti ofuna kumuthandiza iye asamuthandize iye kwenikweni koma thandizolo alipitise ku Phalombe kumeneko kula anthu amene akufunikira chithandizo mwa msangamsanga. Chacha analumikizana ndi Amikozi amene anathandiza ndi ndalama zambiri kuphatikizapo katundu monga mabaketi ndi zinthu zina. Chithandizo ichi chinapita kumeneku ku Phalombe. So Jawez Banda ali pa number 6 ndi ndalama zokwana 150 billion Malawi kwacha. Koma bwanji tisanapitirire ndikuwuzeni kuti ngati simunachite subscribe ndipemphe kuti mukachite subscribe komanso kuphatikizapo mukhonza kumaonera nkhani zathu zosiyanasiyana zimene timaziponya siku ndi siku pa channel china cha nkhani chimene timachitcha kuti Kulinji TV. Tiyeni tipitirire video yathu. Pa number 5 pali Gertrude Mutharika. Iyeyu ali ndi ndalama zokwana 150 billion kwacha. Iyeyu anabadwa pa 5 February mchaka cha 1946. Iyeyu ndi mkazi wa Peter Mutharika ndipo ndi mmodzi mwa anthu odziwika bwino pandale amene anakhalapo ndithu active politician pamene anali MP wa kumeneku ku Balaka. Pa number 4 pali Jean Kalirani. Iyeyo ali ndi ndalama zokwana 161 billion kwacha. Ndalama zake amazipeza mu ulimi komanso iyeyo anakhalapo wandale, anakhalapo nduna yodalirika ya Bingu wa Mutharika. Jean Kalirani ndi kholo la oyimba uja odziwika bwino Tai Green. Pa number 3 pali mmodzinso mwa anthu odziwika bwino kwambiri pandale, Abida Mia, mkazi wa Malemu Sidiki Mia. Iyeyo ali ndi ndalama zokwana 171 billion Malawi kwacha. Ndalama zake anazipeza mu ulimi komanso mabizinesi amene iyeyi amapanga. Komanso kuphatikiza apo ndalama zinazi ndizoti obvious zinatengedwa kuchokera kwa mwamuna wake munthawi ija adamwalira ndi chifukwa cha mliri wa COVID. Iyeyo wakhala ali nduna mu ulamuliro wa tonse kuchokera pamene tonse inatenga boma kufikira mu nthawi inoyi. Pa number 2 pali Trifonia Mpinganjira. Uja amene tikumudziwa posachedwa apa anakhalapo pa legal battle ndi social media influencer wina amene ankamunyoza pa social media nkumayankhula kuti zikuoneka ngati kwa mwamuna wake anapitira kuchuma. Sindikufuna kukamba nkhani yonse in full koma kumapeto kundikuonesani video yake. Trifonia Mpinganjira, mayi amene anabadwa mchaka cha 1987 yo, ali ndi ndalama zokwana 204 billion kwacha. Ndalama zake anazipeza kuzera mabizinesi komanso ntchito zina zimene wakhala akugwira. Ndikupempheni kuti muchite subscribe komanso kuphatikizapo ndisanalankhule number 1. Tiye tingopanga ka game ways. Mukuganiza ngati pa number 1 pangakhale ndani? Muli ndi 5 seconds mulembe comment. 5 4 3 2 1. Well, ngati yankho lanu mwalemba kuti Tamiaja ndiye kuti mwalephera chifukwa pa number 1 pali Joyce Banda. Iyeyo ndi mmodzi mwa anthu amene aliyense ku Malawi amamudziwa. Sizitengera kuti ukhale masata za social media, sizitengera kuti zikhale kuti masata za mpira, koma ngati uli mdziko la Malawi Joyce Banda umamudziwa. Iyeyo ndi munthu amene anabadwa pa 12 April mchaka cha 1950. Ndalama zake ndi pafupifupi 225 billion kwacha. Izitu ndi ndalama za nkhaninkhani zimene ndalama zake anazipeza mabizinesi osiyanasiyana komanso kuphatikizapo wakhala akupanga ndale kwa nthawi yayitali komanso anakhalapo vice president wa dziko la Malawi komanso anakhalapo president wa dziko la Malawi.
Bwanji mutamva list yonseyi ndikupempheni kuti muonere video iyi imene Trifonius Mpinganjira anali pa legal battle ndi mmodzi mwa social media influencer, komanso video iyi imene timafotokoza za anthu amene ali ndi chuma chambiri ku Malawi. Koposaposa mutaonera playlist iyi imene tikukamba za nkhani zimene zimachitika za hot ku Malawi. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga mavideo zosiyanasiyana pano pa YouTube. Cholinga changa ndikukusangalatsani is Sam Mavita here. Until the next video I'm gonna do it. See you.